Lupa! Impyerno! Hoy! Nasigasad pa. Dapat may ngirit man na maayos si Ate Sano bagang or excited. Grabe ng pamalhas. Oo. Okay, final na ini ha. Langit. Lupa. Impyerno. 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 Lupa. Lupa. Langit. Lupa. Impyerno. Impyerno. Lupa. Aba, hindi maghali ang kabut sa impyerno, ha? Lupa. Impyerno. Te, impyerno na, te. Nauyon, impyerno. Lupa. Oy, lupa na. Ada lang yan pa nakabut mo sa baba. Impyerno. Ay, nahagdok maghawin. Impyerno. Lupa. Impyerno. Mukhang may nagagalit at Teacher G.